Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó añár adoror mozlum bái boinain, onora bála asó né? Hás gorí bála tákibolla dilottún dua gorír. Ziyán dehóra, onora bout báiyainde sinó de óibo. Ar no sinó de báiyain tákile, boinain tákile, onora sinílo ar fúnilo. Bídiyo gán onora cúru óite loi ahíri foijjonto saiba, tóile mul góthonan ki de yían onora buzí faribá. Ze fuawá dehóra fotúr mazé onora hoddó dhoilla gorí gorí óre keéngorí agorér, íin besarar duc noó íin. Íin gazar duc. Ar gaza háibolla intú kissú maincé taré thiañ diyé, thiañ diyóre íin huá bad de. Kiyólla en hoilé, kiyólla huá bar en hoddé óile, ziín eçé hodún asúa, eçé kissú kissú endilla omaincór fuain asé. Ziín omaincór fuain asé, íine eçé kissú hoói nofarér, kissú gorí nofarér. Hóde áte gorí nofaillé dará diyóle gorí en hoi gorédduwa. Uite dará hísabe yus ódde, zibá niki onora dehóra. Ite yar age eçé Háidarabador mazé accíl de yían, onoráre nize hoiyé ki goittó de, íin añáttu ite ki goittó ki nogoittó íin nohoóir, bad fúrai giyói. Ite intú giyé de aijja 3-4 bosóror. Etodin ká no uçé bídiyo, aziya ká uçér, onora buzí só, ar ítar abas loi, ítar cokól loi, ítar surot loi ore onora buzí faribá. Allaye bekkúnore buzíbar madda diyé, onora buzí só. Aññí iyór mazé kemerar muúntu aiyóre zeén mone hoó galottú zendilla neele, endilla neelai farir, éilla hoói farir. Walekin aññí nohoóir, itaré ze kissú maincé intú e bídiyo iín tulíbollái goráiye cóitan ókkole, Abdul Aziz, ó bái, tui ziín gorór, iín kintu eddin hísab tottú diya foribó. Tui fañs olo dóri bát hoódde uggúa manúic, tui ziín gorór, bos, yían óilde añár last bídiyo. Tolloi maton mani bekar ói zaiboi, thaim hóraf ói zaiboi. Tui 100 banagói bídiyo, toré aññí ar juab noó diyum ná bái. Tor gín tui, tottú dimak asé, dimak lagaiyóre báfi sa. Toré gailó nodir, gail diyó farir ehón, lekin noó diyum. Ziín gail diyí bout báiyaindóttu ocánti lagibó, zaráttu ocánti lager, yían añáre kóma gorí diyó, maf gorí diyó. Lekin Abdul Aziz, toré piyar se hoóidde, toré ze manúiccúne e bídiyo gín banaitó hoiyé, ze maincé toré cíkai der, manúiccún hondilla manúic tui zanos de no né? Zani baade tui ekká gorí báfi kené osós? Nosái baade ekkán, duiyán, tinnán tuláte asós tui. Tottú engorí báirel ké ówa forer? Añáre etek gorí ere tottú báirel kiyólla ówa forer? Tottú báirel óite mone hoilé añáre hoó. Toré aññí nize báirel gorí diyum, cómoccá nái. Ar tui añár faijja zamai hísabe tor óur gucthí loi, aññí loi, tor óur loi hás gorí, zibá niki añárár Kammonser Móruwar mazé Isák asé, íba añára sasa mani. Yáni toré sañto bóinor zamai hísabe eén buzí de éçe bútore. Tottú bídiyo tuilté mone hoó tul, 1000 tul, 2000 tul, tottú deli tul. Walekin eddin tottú juab iín diya foribó. Tottú e ze niki eçé hodún maincé toré e bídiyo banaibálla hoiyé tui gorór, añálla banailé banane, oinno maincólla no banais. Kiyólla hoó farór né? Tui hoódde hotá maincé buzí fare. Eçé hár eggúa Ruáingga báiyainde buzí farer. Tui ziín gorór, Fúa no háis, sodor bodor ín no gor, aññí toóu no hoóir, ók no háis, cúndor gorí bou fuain loi cúndor gorí meénnot gorí, fáne siyaror mazé zuain loi ham goródde fúnni, cúndor gorí solo bái, feçe báte duwá há, Alla Alla gor, gom ói zagói, boóut gorí félaiyós, boóut dhoilla goijjós, no buzós, toré yián aññí eggúa bái hísafe nosíhot gorír, Allar waste ín félai dói, sodor bodor ham ín bekkín mone hoilé añálla video delete ekkán no, fassán fassán bana, háraf hamottú ekká gorí basi ták, gaza faza ín ar no háis, cúndor gorí sol, viral ó, añálla be daily ekkán ekkán banai, tolla ar video no banaiyum. Lekin ze niki toré e video gín banaitó hoiyé, aziya noóile haliya, haliya noóile forsu, forsu noóile torsu, torsu noóile 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, hámaka aibó añár hañsé news. Lekin toré maf óile óibo de, únoré maf no óibo. Toré ze goittó hoiyé únoré maf no óibo. Tui to eggúa hotá gom manúic, ibá háile motor out ói zos goi, ze ze hoó fúnor. Thík asé, cómoccá nái. Tui daily ekkán, ekkán, ekkán video bana. Toré aññí no banaitó no, añár fothó, añár page or mazé hó házar fothó asé, tottú honó hísab nái. Tui ento ekkán, ekkán loi loi, daily ekkán, ekkán bana tui video. Lekin tolla ibá aijja last video ya, toré aññí ekkán nosíhot gorír, gaza hána gán félai dói ó bái, cúndor gorí meénnot gorí solor, bou fuaindóre hábor hába, háraf kamor mazé thiañ gún félai no dis, gaza faza ín ar no háis, cúndor gorí sol goi. Buijjós né? Uite eén goijjé, ite eén goijjé, ín félai dói, tor ham tui gor, noóile 1000, 1200 thiañ, 2000 thiañ, 1000 thiañ toré gaza háibolla diyé diri. Ín olla bóli tottú gorótte mone hoiyé, goijjós fúrai giyé, hóbor faiyí, hone goráiye, hone hoiyé, hon hon share asé, bekkún aññí news faiyí né. Bas, alhamdulillah, cúkuriya. Allaye ítara bekkúnoré buzíbolla toufik douk, toré yó Allaye hédayot douk, aññí dua gorí ni. Ó bái, tui e video gán saiyóre tottú zendilla zendilla hoitó mone hoó, zeén zeén video tultó mone hoó, tulgói. Azi óilde yián añár last video, ar añár views, audience bái ókkol, añár dóst ahbab ókkol, onorá yián óiye de itar befare last video, oinno video aibó, onorá please video ba share goríba. Ziín niki eçé kissú manúic asé, onorá zano, hás gorí onorá buzó, zimmadar óile, sórhana manúic óile, íbar hañsé insáf loi ailé, hámaka zit, hóça zit hóde íba asé. Tóile zará zite, ítara morhaba hoó, zará óri zagói, kosúri goré, ítara dúr baba, ite fólana, ite dóne, bonnam goró, onorá zano, e hotállai video lamba ói zargói, please, onorá Facebook page ot deilé follow goríba, Muhammad Mujib, YouTube channel or mazé zodi, YouTube or mazé zodi deikkó dóile Mujib 786 HYD, onorá subscribe goríba. Acá gorí onoráre disturb goijjí dóile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.